Pamargin pemungutan suara pemilihan Gubernur Wakil Gubernur Bali warsa 2018 ring TPS 8 Banjar Blumbang, Desa Penarungan, panitia pemungutan suara sane samian anak istri kajantenang nganggen busana tari tenun. Nan pemungutan suara ring TPS 8 Banjar Blumbang, Desa Penarungan, Mengwi. Saking semeng petugas PPS sane samian anak istri nganggen busana tari tenun nyanggra krama sane jagi ngawigunayang hak pilih ring KPPS TPS 8 Banjar Blumbang, Desa Penarungan. Kadek Eni Erawati maosang, ipun kasarengin petugas siosan nganggen busana adat Bali pamekas tari tenun, siosan pinaka cihna nglestariang seni budaya Bali, taler mangda ngedautin kayun krama rauh ka TPS nganggen hak pilih. Kawentenane irika sayan ngedautin antuk kawentenan pelukis ring TPS irika. Di sekian TPS di Penarungan, kita aja yang memakai adat lelunaan. Sisanya nika dengan pakaian adat ringan. Dan kita dengan di sini juga ada dari komunitas Gagat untuk melakukan pelukisan sehingga masyarakat lebih cenderung nanti datang untuk ke TPS untuk memilih. Pinaka tokoh masyarakat, Wayan Suyasa ngaptiang mangda Pilkada Bali sane pinaka parikrama nasional ngelimang warsa, krama Bali sida pradnyan ngamargiang hak konstitusi. Wayan Suyasa sane taler Ketua Komisi 1 DPRD Badung ngaptiang, Pilgub Bali warsa 2018 sida trepti wiadin antar milih nganutin sareng kayun soang-soang, saha sira ugi sane munggah pinaka manggalaning jagat Bali, paslon wiadin pendukung sida nrima antuk kelestarian. Kawentenan TPS unik antuk petugas PPS samian anak istri nganggen busana adat Bali, manut Wayan Suyasa nyihnayang yening linggih anak istri wiadin lanang pateh kawentenane, saha pamargin pilkada mangda sida ngwetuang rasa degdeg ring kayun. Sekali lagi memberikan cermin bahwa pemilu itu bisa bersifat sesuatu yang menarik, yang tentunya bisa menarik perhatian dari pemilih. Komunitas Gadgad yang sudah diakui oleh pemerintah dan sering mendapatkan suatu penghargaan, mereka membuat suatu lukisan-lukisan yang, apa, tradisional juga, yang bahan-bahannya dari alam. Nah, sehingga mereka membuat lukisan-lukisan ini tujuannya untuk sekali lagi menarik perhatian pemilih agar mereka datang ke TPS dan tentunya tidak hanya concern kepada pemilu tersebut. Kolaborasi di sini dengan sistem seni dan, apa namanya, tetap dengan sistem seni tradisional yang ada, sehingga keberadaan TPS 8 ini sekali lagi untuk menyatukan masyarakat kami, khususnya di Banjar Blumbang, agar mereka dalam berbeda itu tetap saling menghormati. TPS 8 Banjar Blumbang, Desa Penarungan, Mengwi, antuk DPT 722 diri, pinaka genah TPS ring satunggal pemilu, inggihan pemilihan legislatif wiadin pemilihan kepala daerah, saha setata ngutamayang seni budaya Bali. Sufiatna, Bali TV.